Intara ya Cankuzo ni imwe mu zirimwamwo igiterwa c'ikigazi kikaba kirimwa mu makomine ya Cendajuru na Mishiha. Mu ntumbero yo kugwiza umwimbu, abarimyi b'ikigazi bakaba baragiye hamwe bashinga amahinguriro y'amavuta, bakavuga ko vyabazaniye akarusho. Imbere y'igihe turagiriye ingero twari dufite ingorane cyane, twabisekura mu isekuru. Mu isekuru zekuye nk'ibiro 50 waronka nk'amacupa 3 canke amacupa 4 y'amavuta. Ubu ibiro 50 ukuramwo ubuseti butatu n'icupa hejuru. Umva nk'uti nakumuka nini cyane ku banywanyi bafise ibigazi bateye. Abajeje intwaro mu Cankuzo bavuga ko bahimiriza abarimyi b'ikigazi kwijukira kurima ibindi biterwa bibana n'ikigazi. Turabona ko bashora amavuta bakiyungunganya mu ngo bakiteza imbere. Rero tuko turaraba baravyishimira koko vyaje kongereza ubutunzi mu miryango. Ariko twebwe nk'abajeje intwaro iyo tugiye turabahimiriza kugira ngo bamenye ko batotungwa n'ikigazi gusa. Batere bazi neza ko batera ikigazi kimwe batandukanije ku buryo hagati bashiramo ibindi biterwa ntihazohave basanga bafise amavuta batagira ico bayashiramo. Muri iyo ntara nyene ku mutumba Kigusu wa komine Cankuzo hari umuvuka ntara yarimye igiterwa civoka ku mahegitari 100. Uwo muvuka ntara akaba yaratanze akazi ku bene gihugu bagera ku 180. Abo baronse akazi bakavuga ko kabafasha kwikenura. Uwo muvuka ntara akaba asanzwe yoroye inkwavu zirenga 400 hafi y'uwo murima. Umwavu utangwa n'izo nkwavu akaba ari gukoreshwa mu gufumbira ayo mavoka. Uru rukwavu mubona nibwo ruduhereza amaganga yo gufumbira iryo voka, tukongera tukayakoresha mu gupompa. Ubona ko n'ivoka zihari zisa neza, burya zisa neza kubera uru rukwavu. Nta n'ikindi kintu dukoresha muri ayo mavoka mubona, dukoresha umwavu duhawe n'uru rukwavu. Aha rero buramatare w'intara ya Cankuzo akavuga ko yerekana ko imvukira ziriko ziterera mu iterambere ry'intara. Imirima y'amavoka menshi irahari, bariko baratera amahegitari arenga 60. N'umushikiranganje imbere wacu dusanze dufise hano ajeje ubudandaji aheruka gutera umurima w'amavoka ungana hegitari 30. Murumva ko abo bose nk'imvukira mbere zikorera handi bariko baraza cyane kugira ngo baterere mu iterambere ry'intara n'iry'igihugu. Abarimyi bo muri iyo ntara bakaba kandi barijukiye kurima igiterwa c'ikigori ku bwinshi. Ivyo rero ngo vyatumye umwimbo w'ibigori wiyongera kuva mu mwaka w'2020, abarimyi bashora ku isoko umusesekara w'itoni 2, ubu bakaba bashora itoni zirenga 7 mu kigwana Jesa.